Buenos días, amigos televidentes. Gracias por estar nuevamente en su programa Jaime Arellano en la Nación. El día de hoy, tal como lo anunciamos el día de ayer, vamos a estar tocando un tema muy importante para el país, un tema muy importante y que puede tener un impacto sumamente negativo o positivo, depende de cómo se maneje. Y algo que tarde o temprano se va a tener que empezar a discutir entre los diferentes sectores, entre todos los sectores del país, que estamos hablando de la seguridad, la situación del INSS, del Instituto de Seguridad Social. Desde el año pasado se sabe, y fue una advertencia del Fondo Monetario Internacional, que el gobierno y el país tenía que tomar unas medidas drásticas para tratar de salvar al Seguro Social. De lo contrario, para el 2020 o el 2019 y 2020, el INSS iba a estar quebrado, iba a estar sin la insuficiencia de capital para poder funcionar. Eso ha hecho que ha obligado a que tanto el sector privado como los trabajadores, como el gobierno, se sentaran a negociar, algo que habían decidido no hacerlo en años electorales, porque el término, todo lo que tenga que ver alrededor del Seguro Social es algo que si no se maneja profesionalmente y se trata de polarizar, es algo puede resultar algo sumamente negativo. Entonces se había decidido que se iba a discutir hasta después de los procesos electorales, lo cual ya sucedió. Nosotros asumimos el compromiso de tratar de presentarles a ustedes diferentes opciones, diferentes pensamientos alrededor de este tema. También traer nuevas caras, traer personas que tienen la experiencia, personas que tienen propuestas, personas que han trabajado en este problema, por ejemplo, para que ustedes oigan diferentes opiniones al respecto. Por eso el día de hoy va a estar con nosotros el doctor Alejandro Vogel, máster en administración, un doctor de psicología, máster en educación internacional, fue vicepresidente del INSS en los años 90, encargado de la primera reforma o la reforma que se trató de hacer al sistema de pensiones. Él ha escrito un libro alrededor de ese tema, ha tenido propuestas alrededor del tema del Seguro Social, y con él vamos a estar hablando sobre lo que él piensa y lo que se ha escuchado alrededor del Seguro Social. Antes de entrar con él, tal como lo anunciamos el día de ayer, el gobierno había tomado la decisión junto con Roberto Rivas de que no fuera Roberto Rivas el que juramentara a los candidatos, a los funcionarios candidatos electos en las elecciones municipales pasadas. También lo que sí vimos es que se adelantaron la fecha de la juramentación. Según el calendario electoral, las juramentaciones de los diferentes alcaldes y concejales electos iba a ser entre el 10 al 28 de enero. Ahora comenzaron antes, violando la misma ley, porque la ley del calendario electoral dice que la única manera que puede ser reformada es si hay de acuerdo con los partidos políticos, y si se le informa a los partidos políticos y hay un anuncio oficial en la Gaceta alrededor de los cambios. Pero como aquí las leyes no valen mucho, que digamos, pero lo importante es, y el mensaje es que el día de ayer, tanto en Managua, en León y en Granada, que se dieron juramentaciones de los concejales electos, los 3 departamentos, fueron presididos por magistrados que no tienen que ver nada con Roberto Rivas. Vamos a ver, eso no significa así, ¿verdad? Como algunos creen o el anuncio de que Roberto Rivas ya renunció al Consejo Supremo Electoral, según mis fuentes, no ha renunciado, tampoco significa que el presidente Ortega lo dejó en el aire. Sencillamente, la situación de Roberto Rivas es una situación complicada para él en lo personal, complicada para el gobierno en el sentido del presidente Ortega, de que es su amigo, tiene sus relaciones, pero las opciones que poder hacer con Roberto Rivas no son muchas las que digamos. Se había hablado de la posibilidad de que fuera embajador de Nicaragua en algún país, especialmente en España. El problema es que en España parece
que dijo que no le iba a dar el beneplácito para que fuera para allá. Pero también, ¿cómo va un país a aceptar como embajador a alguien que está en la Magnitsky Global Law, señalado y miembro de esa lista? Entonces, ¿cuáles son las opciones que tiene el presidente Ortega? Definitivamente tiene que cambiarse del Consejo Supremo Electoral, nombrarlo tal vez en algún puesto en el gabinete o asesor de él. Vamos a ver qué es lo que va a suceder en los próximos días. También el día de ayer confirmé la noticia de que la iniciativa de ley que habían presentado, que habían elaborado varios senadores sobre la nueva NICAC, la nueva propuesta de NICAC, elaborada por senadores demócratas y senadores republicanos, ya le pusieron número. Y al ponerle número, y también la adjudicaron y la pasaron a la Comisión de Relaciones Exteriores. Eso significa que esa ley tiene que ser discutida ahora en la Comisión de Relaciones Exteriores y tiene que ser aprobada en el plenario del Senado. Ya no puede ir como parte de un paquete, que era lo que estaba abierto anteriormente. ¿Será ese un mensaje que le está mandando también al presidente Ortega diciéndole, ok, te vamos a dar tiempo, te vamos a dar un tiempo prudencial para que empecé a tomar medidas y a mandar señales para ver si la aplicamos o no la aplicamos la NICAC? Todo está ahora siempre, como ha estado siempre, en las manos del presidente Ortega. Él tiene el control, tiene el poder en todos los poderes del Estado para tomar medidas. También tengo entendido de que el gobierno lo ha dicho, que el gobierno en la NICAC, no solo estamos hablando en el proceso electoral y en el Consejo Supremo Electoral, para darle NICAC o para minimizar o lograr que sea con waivers esta NICAC, también estamos hablando de reforma profunda en la Corte y cambio profundo en la Corte Suprema de Justicia. Tengo entendido que por lo menos son 8 los magistrados que tienen que ser cambiados en la Corte Suprema de Justicia. Vamos a ver qué es lo que va a ser los próximos 6 meses. Van a ser 6 meses interesantes alrededor de tanto en el Poder Judicial como en el Poder Electoral. Vamos a ir a un cambio y regresamos con nuestro invitado, el doctor Alejandro Vogel. En Banpro nos preocupamos por usted. Por eso, le brindamos soluciones financieras de calidad a través de una relación de confianza mutua. En Banpro es un placer servirles. En tus cultivos jamás puede faltar el agua. Por eso, usa los sistemas de riego Rivulis, distribuidos por Casa MacGregor. Estos sistemas aplican la cantidad óptima de agua en el momento adecuado durante toda la temporada, usando menos agua que otros sistemas similares. Nuestro departamento de riego te ofrece soluciones integrales en sistemas de riego por goteo, microaspersión, mini aspersión, aspersión, carretes y pivotes. Contamos además con motores de bombeo de combustión, eléctricos, sumergibles y turbinas verticales. Usamos tecnología de punta para optimizar los resultados y garantizar el retorno de la inversión. Para mayor información, visita la sucursal más cercana o llama al 2266-6151. Casa MacGregor, totalmente confiable. No te preocupes, son Munkel. En Ópticas Munkel tenés un año de garantía si tu aro se despinta, si se soltó la soldadura, si tu aro empieza a oxidarse, si de pronto se cayó esa pieza que te gustaba. Por eso tu respaldo está en Munkel. Visítanos en cualquier sucursal. Julián, no podía escoger una mejor película para celebrar nuestro aniversario, ¿verdad? Era la única que estaba
al 2x1. No siempre decís que tenemos que ahorrar. Sí, pero ahorrar para algo bueno. Por suerte, yo reservé la cena. O sea que hoy celebramos el fin de nuestros ahorros. Claro que no, nos ganamos la rifa de la cuenta de la fortuna BDF. Vos siempre cambiás nuestra suerte. Vos también podés cambiar tu suerte ahorrando en la cuenta de la fortuna. La única que te da premios en efectivo. Mientras más ahorrás, más oportunidades tenés de ganar. BDF, simplifícate. Nicaragua está hecha para la libertad. Rubén Darío. En el 2017 asumimos el reto de competir en un proceso electoral con muchas irregularidades y un árbitro cuestionado. Y decidimos dar la batalla en las urnas como única vía cívica para devolver el progreso y la autonomía a los municipios. Reconocemos y agradecemos profundamente el valor y esfuerzo de nuestros fiscales, estructuras y de los miles de nicaragüenses que apoyaron con su voto al PLC con la esperanza de lograr un cambio en sus localidades. En el 2018 nos esperan nuevos retos y el PLC, primera fuerza de oposición, reafirma su compromiso de seguir luchando hombro a hombro con los nicaragüenses que aspiran vivir en un país donde brille la luz de la libertad. Juntos somos más. PLC. Los hombres cantarán. Bueno, voy a tener este amor de regreso en la segunda parte de nuestro programa. Ya está con nosotros nuestro invitado, el doctor Alejandro Vogel. Antes de entrar con él, quiero recordarle a todos ustedes que este programa lo puede ver en YouTube, lo puede ver en YouTube en vivo, lo puede ver en YouTube a la hora que usted lo estime más conveniente. También le estamos solicitando nuevamente, tenemos el sistema que, aquellos que quieren recibir y afiliarse a este programa, lo mejor que pueden hacer es mandar, en vez de mandar los correos que antes decíamos, suscríbase a nuestro canal en YouTube. Lo único que tiene que hacer es buscar en YouTube Jaime Arellano de la Nación y va a haber un cuadrito que diga suscribirse. Aprieta el suscribirse y ya queda automáticamente registrado. Esta es la manera más rápida, más eficiente de hacerlo. Todo aquel sistema que teníamos el correo, con el correo electrónico donde mandíamos, ya habíamos llegado a 1.300.000 y pico afiliados. Desgraciadamente no está siendo tan eficiente como nosotros queríamos. Por eso que estamos sugiriendo a todos aquellos que en vez de cambiar, y le pedimos disculpas, pero que es lo más eficiente es que cambien, en vez de mandar a ese correo, manden nuevamente a través de su correo electrónico, busquen en internet, YouTube, nuestro canal, Jaime Arellano de la Nación, y ahí se suscribe. Y es la manera más eficiente de poder recibir este programa. Doctor, bienvenido al programa. Primera vez que tengo el honor de tenerlo por aquí. Feliz año nuevo, amigo. Igualmente, Jaime. Gracias por tenerme. Doctor, el INS, tema bastante controversial, que genera muchas pasiones. Déjeme hacer una pregunta. Cuando salió lo del Fondo Monetario y hablaba de que tenía que hacerse cambios profundos y rápidos, que tenía el gobierno 2 años para hacerlo, de lo contrario el INS iba a la quiebra. Salieron dos grandes interrogantes. Primero, ¿qué significa va a la quiebra? Algunas personas le entraron el miedo y dijeron qué significa, que como cuando una tienda quiebra, pues cierra la puerta y se acabó. ¿Qué significa ir a la quiebra? Y en segundo lugar, la otra pregunta, no, comencemos por eso, porque después dejamos la segunda para darle seguimiento. ¿Qué significa eso de que, hombre, que el INS va a ir a la quiebra? Que cierra la puerta, ya no hay maíz, la gente ya ha recibido su cheque. ¿Qué exactamente? Porque la especulación cogió para todos lados. Ok. En primer lugar, quiero aclarar, y sin asustar a nadie, que el INS ya está en quiebra. ¿Qué significa eso? Una quiebra contable, una quiebra técnica, que es que no puede, si proyectamos los ingresos del INS al futuro y proyectamos los egresos, no va a haber suficiente dinero para cubrir lo que dice el Fondo Monetario ahorita en el 2020. El Fondo Monetario ya había hecho una predicción de esto y en mi libro también lo puse. Yo pensaba que el INS iba a quebrar en el 2003, me equivoqué. Pero porque se hicieron unos cambios en los parámetros de las cotizaciones. Pero quebrar
si haces un análisis contable de lo que tus obligaciones futuras versus tus ingresos futuros con la masa de trabajadores que está cotizando, quiebra, o sea, ya no va a haber dinero de flujo de efectivo. Como no tengo acceso a los números oficiales ahora, pero por lo menos el Fondo Monetario dice el 2020, tiendo a pensar de que eso es cierto. Y entonces quebrar ya está quebrado. Pero está quebrado desde 1998. Pero está quebrado, pero porque a la hora de hacer la suma y resta. ¿Verdad? Pero ¿qué va a pasar en el 2020 si no se toman medidas? Por ejemplo, que la gente va a dejar de recibir cheques. Va a haber alguna gente que sí va a recibir cheques y otra gente que no va a recibir cheques. Entra en insolvencia como cualquier negocio que no tiene ingresos para pagar sus obligaciones corrientes. Entonces, que si es 2020, si es 2021, si es 2019 o 2025, para mí no es tan relevante. Lo relevante es que está destinado a la quiebra, no solo contable, que ya está quebrado, sino una quiebra real en el cual ya no puedes pagar ni siquiera la planilla. Ok, entonces vamos a la siguiente pregunta. Cuando esto salió del Fondo Monetario, yo tuve la oportunidad, casi a los 2 días de que eso sucedió, de ver en este programa a Bayardo Arza. En ese entonces, el principal asesor económico del presidente Ortega. En ese momento, Bayardo dijo de que el INSS era un tema que había que discutirlo y que había que poner todo sobre la mesa. Sí. Que todo tenía que estar sobre la mesa. Inmediatamente a los 2 días, el presidente del INSS, Roberto López, salió como desmintiendo a Bayardo y diciendo que no todo iba a estar sobre la mesa, que él garantizaba que no se iba a tocar el número de cotizaciones ni el número de la edad de retiro, ¿verdad? Sobre los afiliados asegurados. Sí. El presidente del COSEP, o sea, Aguirre, también más o menos donde está sentado vos, dijo de que el sector privado ya no aguanta otra sacudida más, que ya con el 3% que aportaron, que aportó la última vez, la última reforma del 1% anual, que se sumó hasta llegar al 3%, ya pone a este país, al sector privado, contra la pared. Y que ahí no hay donde sacar, pues, ahí no hay tela donde cortar. Entonces, si el sector privado dice que no hay donde real, pues que ya no tiene para aportar más, y el gobierno dice que no se le va a tocar las cotizaciones a los empleados, ni para aumento de cotizaciones ni aumento de la edad de retiro, ¿de dónde va a salir la respuesta? ¿Quién está mintiendo? Bueno, no se puede sacar dinero donde no hay. Entonces, me imagino que está pensando el gobierno entonces en subir los impuestos, porque el presupuesto general de la República tiene, de hecho, como es una ley, la Constitución le da el derecho al ciudadano de tener la pensión, alguien tiene que asumir esa responsabilidad. Si el INSS no la puede cubrir con los parámetros establecidos, alguien la va a tener que cubrir. Y entonces tendrá que salir, yo pregunto, tendrá que salir del presupuesto general de la República, y eso implica únicamente aumento de impuestos. Entonces, por un lado o el otro, van a afectar a la empresa privada, como ya la han afectado. Hoy por hoy, la carga impositiva del salario bruto de los empleados para poder cubrir las diferentes ramas de la seguridad social, del seguro social, es 25.75% del salario bruto, asumiendo que el Estado está pagando su aporte que la ley le obliga. Y en el 98 era de 17%. O sea, estamos hablando que hemos casi duplicado la carga, ya sea del trabajador y del empleador, pero ¿hasta dónde va a llegar eso? Eso tiene un límite, ya no puede, es muy caro contratar gente en este país por el tema de seguridad social. Entonces, si no sale de la edad, de aumentar la edad de retiro, si no sale de aumento de las semanas cotizadas, si no sale de los salarios promedios que aumentan, que posiblemente si la economía mejora, los salarios promedios de la gente joven aumentan, pues entonces hay más cotizaciones, hay más dinero. Te tiene que salir de algún lado. Entonces, ¿quién lo va a asumir? El presupuesto general. ¿Y dónde saca dinero el presupuesto general? De los impuestos. Entonces aquí no hay mucho, o sea, a ver, esto es una realidad que lo conoce el Fondo Monetario, ha venido presionando a los diferentes gobiernos, no voy a echarle la culpa a ninguno porque todos han caído en la práctica de no ponerle la cascabel al gato. Y es que alguien se la tiene que poner. Lo que pasa es que tiene un costo político
que hay que asumir y nadie quiere asumir eso. Y lo que se ha hecho con estos aumentos de cotizaciones del empleador y del empleado es darle oxígeno a un sistema fallido. Entonces es aumentar la agonía o prolongar la agonía de un sistema que está financieramente mal diseñado. Entonces no puede salir dinero donde no hay, a menos que de repente pasemos de 20% de cobertura de la población económicamente activa del INSS a un 70%. Y para eso necesita el Seguro Social tener un programa de mercadeo de sus servicios, para que aumente la gente que quiera meterse al Seguro Social. Antes de, ok, yo decía, para poder solucionar este problema, tenés que averiguar cuál es el problema. Hay que ver tiene que sincerarse las cuentas, Jaime. Tal vez para tratar de lo que no somos muy brillantes, ¿verdad? Si voy a agarrar una taza y esa taza tiene un hoyo donde se sale todo lo que mete en esa taza, de nada sirve que le sigas metiendo reales, o le sigas metiendo agua, o le sigas metiendo fresco o café a esa taza, porque se te va a salir. Lo primero que tienes que hacer es tapar el hoyo, ¿verdad? Entonces, a ver si estoy dando el ejemplo correcto. ¿Cuál es el hoyo del INSS? ¿Qué es lo que hay que tapar en el INSS para no seguir metiendo plata, para que se siga perdiendo la plata? Bueno, porque hace 2 años, 3 años, cuando hubo la reforma del INSS, que el sector privado aportó el 3%, 1% anual, el gobierno aportó, creo que eran 50 millones o 25 millones por año, creo que fue lo que estuvo dando, o lo que ha estado dando. Y supuestamente con eso sí va a garantizar una calma por lo menos por 10, 15 años. Y no se logró. Pues se hablaba de que con eso se iba a calmar las aguas hasta el 2030, si no me equivoco. No, y ni cerca, pues llegamos al 2030. No. Entonces quiere decir que ese hoyo que está ahí, mientras no lo tapé, de nada sirve lo que le ponga, porque se va a seguir vaciando. Si se quiere continuar con el sistema actual, que es un sistema de reparto, que quiere decir que los jóvenes pagan las pensiones de los ancianos o de los jubilados, tenés que cambiar algunos parámetros. El hoyo significa, la esperanza de vida del nicaragüense ahorita, según el Banco Mundial, en el 2015, los datos del 2015, es de 75.10 años. Y te jubilás a los 60. Tenés 15 años en promedio que tenés que pagar una pensión que no tiene relación financiera con los aportes. Entonces, si querés continuar con un sistema de reparto, que el sistema que tenemos actual, que de nuevo está mal diseñado, no por este gobierno, ni por el anterior, desde 1958, tenés que subir la edad de jubilación, pero nadie quiere hacer eso políticamente. No puedes jubilarte a los 60 años. Tenés que jubilarte un poquito más tarde. Claro, nadie quiere hacer eso, pero de algún lado tiene que salir el dinero. El hoyo ahorita se llama edad de jubilación, porque ya no puedes subir la carga impositiva al salario. Entonces, ¿cómo haces? Aumentar las semanas cotizadas es una manera. Pero todo eso tiene un impacto político negativo. Pero esto lo tenemos que ver de manera financiera. Y a veces, y los tragos amargos hay que tomárselos entre todos. O sea, no creo que deba ser responsabilidad solamente del gobierno, ¿verdad? Porque es un problema que lo hemos venido acarreando desde hace muchos años y que debemos de tener una comisión interinstitucional con participación de la empresa privada y expertos en el tema, pero sin cerrar las cuentas, porque el secretismo en las cuentas no aporta nada. Si uno ve un estado financiero, es más, la parte contable interna del INSS, bueno, no sabemos qué parte o qué rama, si la rama de salud está subsidiando la rama de invalidez, vejez y muerte. Entonces, ahí tiene que haber. El hoyo se llama, Jaime, el hoyo se llama varias cosas, pero el hoyo sería la edad de jubilación ahorita, pero ¿quién va a tocar eso? Hablaba uno de los señalamientos que se le ha dado, y vos tuviste en el INSS, vos fuiste vicepresidente en el INSS, de el alto porcentaje de gasto administrativo que tiene el INSS. Está hablando de que los gastos administrativos del INSS andan alrededor entre el 13 y el 15%, cuando debería de ser entre 6 y un 7% normal. Ese es porque estuviste ahí adentro, eso es algo que se viene acarreando desde ese año. ¿Y por qué existe ese alto porcentaje de gasto administrativo? Porque simplemente es una estructura del Estado y no son eficientes. Pues
en general no son tan eficientes como la empresa privada. Pero no podemos generalizar y decir que el INSS está sobrecargado en temas administrativos. Tendríamos que definir si es la parte de salud, si es la parte de invalidez, vejez y muerte, riesgos profesionales. O sea, en cuanto a pensiones, yo creo que no está sobrecargado. O sea, sí, porque tenemos que separar contablemente esas diferentes ramas y separar los gastos de la rama de invalidez, vejez y muerte y ver y esa parte creo que no está sobrecargada. Ahora no puedo hacer un análisis de si está sobrecargada en otras áreas porque ha evolucionado un poco el tema. Solo el tema de control de las empresas médicas previsionales sí acarrea bastante costo. Entonces, sí hay lugar definitivamente de cómo bajar gastos. Decía alguien, ha llegado al INSS, pongámosle, cuando se hizo esa crítica, me dice, una de las causas por la cual se aumentó considerablemente los gastos administrativos es porque en los tiempos de Doña Violeta o en los tiempos de Alemán, pongámosle, los jubilados tenían que ir a los bancos a retirar su pensión y eso hacía que en los bancos hicieran una enorme fila, la gente hasta la calle salía, porque los bancos les designaban una caja pues, para atender a los centenares de personas. Y eso me decía, vos veías eso era inhumano, me dice. Los viejitos haciendo fila en medio sol por 2, 3 horas, 4 horas para ir a retirarlo. Entonces el INSS decidió, me dice, crear sus propios lugares para que la gente llegue a retirar los cheques, como una atención a los viejitos. Lo cual, si lo ves de esa manera, pues tiene lógica, pues hay que felicitarlo. Pero eso me dice, tiene un costo. Tiene un costo de alquiler, tiene un costo de personal, tiene que contratar gente, tiene que tener gente, me dice. Entonces, ¿qué? O atender bien a la persona de la tercera edad para que sea humano el trato que se le dé a ellos, o cajemos al salvajismo que había antes. ¿Cómo lo solucionamos? Bueno, yo creo que es un problema secundario realmente, porque los gastos administrativos siempre se puede hacer una reingeniería, analizar qué se está y ser más competitivo en términos de gastos, porcentualmente hablando sobre los ingresos. Pero yo creo que ese no es el mayor problema. El problema es el modelo actual. No creo yo creo yo que se puede ahorrar, pero no creo que va a salvar el sistema una reestructuración administrativa y mucho menos volver al sistema anterior de que los bancos daban los cheques a los pensionados. Entonces no creo que esa sea la manera, pues, claro, toda institución se puede mejorar a nivel de gasto. Cuando se habla otro de los, decía, vos lo mencionabas ahorita hace poco, que la expectativa de edad de los nicaragüenses está en 75 años, pongámosle números redondeados, sí. 75 años, y que aquí a los 60 que ya te puedes retirar, ¿no? Sí. A los 60 que te puedes sí. Entonces estás hablando de una velada de 15 años para recibir pensiones, y que había que aumentar la edad de retiro, decía uno. Pero me decía una persona, el problema de Jaime, me decía, ya es que la educación no ha sido un fuerte de los nicaragüenses. La tecnología sigue avanzando. Entonces ya a las personas mayores, ya más bien no te piden, ¿ves? Lo sacan, ¿ves? Entonces, si usted aumenta la pensión, la edad de la pensión, usted va a tener un montón de viejitos que están sin trabajo y sin recibir pensiones. Porque la empresa anda buscando cómo rejuvenecerse y contratar gente joven que esté más actualizado con la tecnología actual de lo que somos nosotros los viejitos. Entonces, ¿qué va a pasar con nosotros, ves? Si a mí me decía este señor, me dice, yo tengo 56 años, me dice, y ya donde yo estoy trabajando, me dice, en cualquier momento me sacan, porque están contratando gente más joven, que rinden el doble que lo de rindo. Y si eso ahora me dice que en vez de los 50 y a los 60, me dice, me voy a retirar a los 70, me dice. Entonces, ¿para dónde agarro? Me dice, voy a pasar 10 años de desempleo. Ese es otro clavo que hay. Sí, pero el clavo más grande es que no haya ni siquiera fondos para pagarle ningún año. Entonces, que es un trago amargo, pero nos tenemos que tomar. Sí, pero él dice, a mí cuando yo me empecé a cotizar, es que yo debía cuando yo empecé a cotizar, decía, dicen, yo comencé, cuando empecé a trabajar, y a mí me dijeron, a los 60 años te retirás.
Ahora no me va a cambiar, me dice, ya cuando tengo 4 años, 5 años de estar a punto de llegar a esa meta, a cambiarme las reglas del juego. Porque si me hubieras dicho que hasta los 70, a lo mejor te hubiera dicho, hombre, no quiero asegurarme. Estamos claros de que hay un pacto social y una obligación constitucional de darles un retiro digno a los trabajadores. Pero si el modelo está mal diseñado, lo seguimos agonizando. Hay un momento que hay que pararlo. Seguimos en la agonía dándole oxígeno solamente para que no se nos muera, y entonces le vamos a heredar un sistema de seguridad social a nuestros hijos peor. Entonces tenemos como sociedad, como generación o generaciones, ponerle un alto a esto, y hay costos en la vida de los países. Han habido costos serios en las transformaciones sociales. En Chile la reforma esta de pensiones, por ejemplo, fue la madre de todas las reformas. Y se tuvieron, pero fue voluntario, que fue lo interesante. Pero hay que tomarse, o sea, hubo un costo, pero la gente lo asumió porque sabía que el costo de no hacer nada era peor. Entonces no se trata de que si las reglas me las van a cambiar, es que si no me las cambian, no voy a tener nada. Entonces es preferible tomarse esa medicina, ¿verdad? Pero de hecho no estamos ni siquiera hablando de una reforma así, porque ni siquiera lo han contemplado. Entonces, yo lo que estoy tratando... ¿Qué es lo que no ha contemplado? Pues nadie ha contemplado una reforma profunda. Las reformas que proponen son de parámetros, de un parámetro de cambiar la edad. Eso no es reforma, eso es cambiar la regla, como dice tu amigo. Una reforma habla de si el Estado es el indicado para administrar un fondo que es privado. El fondo no es del Seguro Social, es de los asegurados, es su dinero. Y ese dinero yo tengo derecho a decir quién me lo va a administrar. Ahora, ese es otro problema. Los seguros sociales aquí en Nicaragua han sido usados como la caja chica de los gobiernos. Ha sido como la caja chica para financiar programas populistas o financiar otras cosas, pues. Y el principal deudor del Seguro Social es el mismo Estado. Sí. O ve la alcaldía, creo que alguien decía que la alcaldía de Managua, creo que fueron los tiempos de Licho Marenco o los tiempos de Martín Levite, que cuando lo que él había asumido, se debían 200, 300 millones alísimos. Entonces el Estado es el principal deudor del Seguro Social. Por ahí donde se debería comenzar, cobrarle BET, ser responsable por este día. Sí, son morosos. Son morosos y tienen que pagar su cuenta como cualquier otra. Y esa es una deuda de las cotizaciones de los empleados del gobierno. Pero hay otra deuda. Y otra deuda es la del aporte. Es de la que tienen que estar aportando al fondo. Pero hay una tercera. Y es que cuando se construyó el Seguro Social en 1958, había más dinero, o sea, entraba más de lo que salía. Entonces empezó a invertir en infraestructura de salud. Pero en los años 80 esa infraestructura de salud se confiscó. Y se le quitó a quienes eran dueños legítimos de esa infraestructura, que son los asegurados. Cuando entra doña Violeta, lo que sucede es que, bueno, vamos a ahora tener el Seguro Social como era antes y todo, pero no le regresa la infraestructura. Ese dinero que estaba ahorrado en esa infraestructura. Entonces, en mi opinión, hay 3 deudas. La deuda de las cotizaciones de los empleados del Estado, pero eso no es culpa de este gobierno, es culpa de todos los gobiernos, ¿verdad? La deuda del aporte que debe hacer, que es un 0.5% de los salarios brutos, según si no ha cambiado nada, ¿verdad? Y la deuda de la infraestructura que fue comprada con fondos del Seguro Social. Ahora, lo de la caja chica, todos los gobiernos han pecado de eso. No hay uno que sea. Porque ahora lo que pasa es que esa caja chica ya no tiene tanto dinero. Y lo que hay que hacer es buscar inversiones que sean rentables para el pensionado, para el jubilado. Entonces, el criterio no debe ser inversiones sociales. No, a ver, hay una obligación de rentabilizar, de hacer rentable tu pensión. Y si para eso yo tengo que comprar una finca de ganado, pues que se reglamente, pero voy a buscar inversiones rentables. Vamos a ir a... Yo quiero un cambio. Cuando regresemos, ¿qué propuesta? ¿Cuáles ves que son los primeros pasos que se deben de dar ahorita? Supuestamente ya deberían de estar negociando el gobierno, el sector privado y los trabajadores. No se sabe si ya están negociando o no, pues, porque no se sabe si lo están haciendo en secreto o no lo están haciendo en secreto, precisamente porque como son temas bastante
inflamable, pongámosle, no quiere que se caiga el populismo. Eso lo entiendo. Vamos a un cambio y regresamos con nuestro invitado, el doctor Alejandro Vogel. Ya volvemos. Con Movistar, tu internet, llamadas y mensajes no tienen fronteras. Navega y ahora también llama y mensajea a tu misma tarifa local en Centroamérica, México y Venezuela sin costo adicional. Elegí conectarte sintiéndote como en casa. Movistar, elegí todo. Dedicación al servicio para salvaguardar la vida y bienes de nuestros clientes es nuestra misión. Somos expertos en vigilancia electrónica. Instalamos CCTV y oficiales de monitoreo, alarmas de detención de intruso y monitoreo las 24 horas. Instalamos alarmas de detención de incendio, control de acceso y cercas eléctricas. Sistemas profesionales de seguridad SA. Responsabilidad y profesionalismo. Su mejor opción para su protección. Residencial Bolonia de Ticabús, 4 cuadras al sur, Managua. Teléfonos 2266-9778, 2266-8901. ¿Está en búsqueda de clientes para su negocio? Licas en el Exterior News, con publicación impresa y digital, será la pieza que creará confianza a sus clientes, credibilidad y deseo de comprar sus productos y servicios con más de 150,000 lectores, más de 300,000 visitantes en nuestra página web y más de 6,000 usuarios activos en Facebook, con clasificados anuncios, publireportajes y más, promoviendo Nicaragua y destacando a los empresarios y personalidades nicaragüenses exitosas. Somos una compañía de comunicación brindándote soluciones efectivas y te asistimos con ayuda de mercadeo implementando un plan para tu negocio. Visítanos en Facebook y en nuestra página web www.nicasnews.com. Ahora mismo llámanos al 626-789. Nicaragua está hecha para la libertad. Rubén Darío. En el 2017 asumimos el reto de competir en un proceso electoral con muchas irregularidades y un árbitro cuestionado. Y decidimos dar la batalla en las urnas como única vía cívica para devolver el progreso y la autonomía a los municipios. Reconocemos y agradecemos profundamente el valor y esfuerzo de nuestros fiscales, estructuras y de los miles de nicaragüenses que apoyaron con su voto al PLC con la esperanza de lograr un cambio en sus localidades. En el 2018 nos esperan nuevos retos y el PLC, primera fuerza de oposición, reafirma su compromiso de seguir luchando hombro a hombro con los nicaragüenses que aspiran vivir en un país donde brille la luz de la libertad. Juntos somos más. PLC. Los hombres cantarán. Bueno, amigos televidentes, estamos de regreso con nuestro invitado, el doctor Alejandro Vogel. Definitivamente el tema del INS es un tema caliente, ¿verdad? Sí. Y levanta los ánimos. Hemos recibido un sinnúmero de, exactamente 34 WhatsApp tengo ahorita, hasta el momento, de temas, gente que pregunta alrededor de este tema. Dice que la necesidad de manejar las cifras verdaderas. Hablan aquí de que aquí tiene que haber una auditoría general fuerte en el INS para saber realmente, de acuerdo, cuál ha sido la entrada y la salida del dinero y qué es lo que va a pasar. Hay muchos que coinciden con lo que yo te dije. Dice, si se aumenta la edad, dice, ¿qué va a pasar cuando nos quedemos en el desempleo? Aquí habla uno, por ejemplo, que dicen que la empresa donde él trabaja no contratan a nadie mayor de 40 años, ¿verdad? Y que quieren, más bien se están deshaciendo de las personas que tengan más de 40 años. ¿Qué va a pasar? Es que yo no estoy proponiendo que la edad la aumenten de jubilación. La pregunta que estaba sobre la mesa era que si no se hacía nada más, ¿cómo se tapa ese hoyo? Pero mi propuesta no es que se tape ese hoyo de esa manera. Yo creo que debemos ir a un sistema en donde tus ahorros se puedan capitalizar de manera con instituciones privadas
que manejen tu fondo. Entonces, vos sabés exactamente lo que tenés y los intereses que vas ganando a través de diferentes instrumentos de inversión. Pero yo no estoy proponiendo, y la pregunta que me hacías era, si no se hace nada más, ¿cómo se tapa Peccioni? ¿Cuál es la propuesta tuya? Que vuelva que se crea que se vuelva a crear la superintendencia de pensiones. Es que, bueno, la superintendencia de pensiones es digamos, una consecuencia de un sistema de administración de los fondos, que los fondos son de los asegurados, pero la administración ahorita tenemos los huevos en una sola canasta. Y privatizar la administración, no los fondos. La administración significaría tenerlos en 10 canastas. Es mucho más seguro. La superintendencia es una consecuencia simplemente para regular unas nuevas instituciones financieras. Entonces, el sistema más sólido que existe... El Banco Mundial obligó a Nicaragua a prestar $50 millones porque fue un préstamo, ni siquiera fue una oración, para hacer un estudio para crear la superintendencia de pensiones. Es más, se creó la superintendencia de pensiones, creo que Ramiro Sacasa fue el primer superintendente, Cairo Amador, creo que fue el superintendente por un tiempo, para que 2 años, 3 años después o 4 años después, lo más tardar, dijera, cerremos puertas, hermano, que esto no sirve. No es que no sirve. Se perdió un montón de dinero, Nicaragua se ganó con $50 millones y quedamos peor. Sí, pero no es que no sirve. El tema era si era políticamente viable. Y aquí las decisiones que se toman en todos los gobiernos es si es políticamente rentable una decisión o no. Entonces, no es que no funciona financieramente, está comprobado y sigue. Y hay instrumentos gratis que lo pueden bajar para el que quiera en el Banco Mundial, que son simuladores de reforma de sistemas de pensiones, que lo puede hacer cualquier ciudadano para meterse a jugar con ellos. Entonces, el sistema propuesto simplemente era políticamente espinoso. Pero no es que no era viable, si financieramente todo daba... ¿Cuál era lo políticamente espinoso? Porque ya no lo podía manejar como una caja chica, por ejemplo. No, más bien cambiar el sistema. Acordémonos de que en la Asamblea en ese momento pues había un control de un partido o no un control, pero una relevancia importante de un partido que no quería que la palabra privatización era digamos, mala palabra, ¿no? Entonces se hablaba de la privatización de los fondos, y los fondos ya son privados, son de los asegurados. Entonces, de nuevo vuelvo a decir, ¿quién le pone la cascabel al gato? Eso es lo espinoso. Y explicarle, porque si hacemos una reforma sin explicarle a la gente, decirle toda la semana, como se hizo en Chile, que eran una vez a la semana el ministro del Trabajo, 3 minutos explicándoles el sistema por 1 año. Y pasó, y fue voluntario. Y el 95% hoy en Chile se pasó al nuevo sistema. Ahora no estoy proponiendo, Jaime, el sistema chileno, porque tiene también sus debilidades. Pero si queremos ver así un sistema, el más sólido del mundo, que es el de Suecia, que tiene un pilar que le podemos llamar un pilar solidario, que mantiene el sistema anterior un poquito, en una parte, en un porcentaje de tu salario, y un sistema de capitalización como ahorro personal a través de instrumentos de inversión, de fondos de inversión, donde hay bonos, acciones y lo que sea, donde vos tenés un estado de cuenta. Y te llega un estado de cuenta, estos son los intereses que has ganado y esta es tu capitalización. Es tuyo, como que tuviera una cuenta en el banco. Lo que pasa es que eso toma decisión y tal vez va en contra de la política, digamos, de izquierda, de que la mala palabra de privatización, y simplemente se llama privatización de la administración. Os decía, y una de las claves, y lo ha dicho el sector privado, lo ha dicho el gobierno, lo han dicho los diferentes expertos, es aumentar la cobertura, aumentar los afiliados. Es una solución temporal. Es una solución, pero que no ha dado resultados. Si vos ves el negocio informal, pongámosle, ha crecido en este país. Y el negocio informal ha crecido y el formal se ha mantenido. Este es un servicio más, Jaime. Si vos mercadeás los servicios y los beneficios del INSS bien y le demostrás al cotizante de que está comprando un servicio que vale la pena, lo van a comprar.
Esto no se puede hacer a través de coacción, a través de controles fiscales o lo que sea y de auditoría. Eso es muy costoso. Ese es otro costo altísimo de estar llegando a las empresas a ver si están cumpliendo o no con sus obligaciones con el INS. La gente ve lo del INS como un impuesto. Un impuesto... Obligado, siempre, pues. Un impuesto es agradable cuando recibís algo de retorno. Y un impuesto desagradable es cuando no percibes ningún beneficio. Entonces también se trata, el INS, quiero que sepan, tiene muchos beneficios que no se saben. Yo les quiero dar mi opinión categórica. Vale la pena estar asegurado, pero no se ha sabido vender. ¿Cuáles? Pues, ¿cuáles son las cosas? La salud, te quiero decir pues que para el país en que estamos y para los niveles de ingresos y eso, la salud, los servicios de salud que se están dando son muy buenos. Cuestionable si querés en que si podrían ser mejor y eso, pero se está haciendo una buena labor. Eso se puede mercadear para que la gente... pero no sé, ¿has visto algún mercadeo del INS? No. Estos son mis servicios, o sea, de motivar a la gente a que se inscriba. Entonces, se puede vender, esto es un servicio más, se puede vender, pero esta es una solución temporal, porque si aumentas la cobertura, lo que le está dando oxígeno a un sistema que eventualmente va a fracasar. Porque la población se va envejeciendo, eso no va a detenerse. Supongamos, viene una consulta ahorita, vienen las negociaciones, viene el sector privado, con el gobierno se sienta. Supongamos que te llama el sector privado para consultarte. Y te llama el Charito. Y te dice, mira, Alejandro, ¿qué es lo que recomiendas vos? ¿Qué es lo primero que tenemos que hacer? ¿Qué le dirías vos? Crear una comisión interinstitucional que incluya al sector privado, pero representativo del sector privado. Y expertos en la materia, ya sea de fondos de pensiones privados, que saben cómo funciona el tema de la vejez y de las pensiones vitalicias y la rentabilidad en los fondos. O sea, que estén representados los diferentes sectores, no como en 1958 que se creó sin consultarle a nadie. Entonces, crear una comisión, y sin cerrar las cuentas. Es decir, aquí están mis estados financieros, ayúdenme, muchachos. Aquí están, estos son mis ingresos, fíjate que están mis gastos. No hay nada que esconder. Si no hay nada que esconder, hay que sincerar las cuentas y utilizar la materia gris que tenemos en el país y sentarnos y hablar del tema. Ahora, no hay que, vuelvo y repito, entonces no puedes descartar tampoco el aumento de la edad ni el aumento de cotizaciones. Sí se podría si se hace una reforma más profunda. O sea, hay una... Pues aclaremos entonces. Porque ahí entonces vos sos el primero funcionario, el primera persona no gobierno que me dice esto. Hay soluciones para el INS sin que se tenga que tocar el número de cotizaciones y sin que se tenga que tocar el año de jubilación. Hay solución. Hay solución, pero implica una reforma mucho más profunda. Sí, pero hay solución. Pues, sí, hay solución. Eso es la primera persona, no gobierno, que me dice esto. Pero es que es financiero. Entonces, bueno, o sea, por eso es que andaba buscando personas que no tengan agenda política, pues, porque vos no tenés agenda política. Entonces a vos te da lo mismo decir algo que sea a favor o algo que sea en contra del gobierno, siempre y cuando creas que es lo correcto. Jaime, aquí están las previsiones financieras. Hasta el 2050. Esto se hizo en 1998, utilizando todos los modelos econométricos que el Banco Mundial nos puso a disposición y unos que hicimos nosotros. Los números no engañan. Entonces aquí yo no digo que mi propuesta va a ser la escogida ni nada de eso, pero me gustaría apoyar y hay solución. Lo que pasa es que si solo vemos enfrascado en el sistema actual y querer continuar con el sistema actual, claro, la única solución es subiendo los parámetros. Subiendo la edad, subiendo las cotizaciones, los años de servicio. Pero cambiar el sistema... Yo sé que no es hablar de eso es tal vez muy ambicioso, pero ¿hasta cuándo vamos a aguantar? Hasta que tenga que usarse el presupuesto general de la República para cubrir el flujo corriente del Seguro Social. Según tu experiencia, si se sigue sin hacer nada,
o si se sigue sin tomar medidas drásticas, ¿cuándo esa fecha tétrica del 2020, de que hasta aquí nomás en el 2020 ya no hay cheques para entregar, es viable? No tengo los números para poder constatar eso, porque tendría que ver las finanzas del INSS, pero con las que yo conocía, la proyección era el 2003. O sea, se le ha dado un respiro al sistema, pero a través de aumento de impuestos, pues, o sea, de la cotización. Entonces, no tengo por qué dudar las cifras y las fechas del Fondo Monetario, que cuenta con los instrumentos para analizarlo. Entonces, si dicen 2020... hay que trabajar ya, ¿verdad? O sea, hay que trabajar hace 5 años, hace 10, hace 20. Vamos a ir al último cambio y regresamos a la recta final con nuestro invitado, el doctor Alejandro Vogel. Ya volvemos. La naturaleza enseña con su ejemplo a trabajar por el bien común, a convivir en sociedad, a respetar las leyes naturales y el medio ambiente. Cada miembro de esta comunidad tiene una misión específica: recolectar alimentos, cuidar a los recién nacidos y dar protección al panal contra toda amenaza. Improvisa, su seguridad asegurada. Yo soy Francisco de Asís Fernández y los invito a que adquieran mis libros en Hispamero. El Instituto Técnico Especializado Juan Pablo II anuncia las matrículas para el bachillerato técnico con carreras integradas en computación, habilidades textiles, carpintería, repostería y contabilidad comercial, educación católica en valores, matrículas abiertas, cupos limitados, becas parciales. La educación técnica genera ingresos a corto plazo. Hospital Elín Fonseca, 200 varas al sur. Bueno, amigos, estamos de regreso en la recta final de nuestro programa con nuestro invitado, el doctor Alejandro Vogel. Muchos coinciden, seguimos recibiendo mensajes de texto y mensajes de WhatsApp, que todo es pura especulaciones, mientras no se sepa y no se haya una verdadera auditoría en el INSS y se publique esa auditoría. De acuerdo. ¿Verdad? De lo contrario, pues todo es pura especulación. Ahora, la ventaja que vos tenés es que vos ya estuviste adentro, sabes más o menos por dónde andan las cifras o por dónde deberían de andar las cifras. Sí. Vos decías entonces una auditoría interna y cambiar de sistema. Tal vez no le llamaría auditoría porque es un poco invasivo, pero sí llamarle un análisis de las finanzas, como cualquier análisis financiero. Una de las críticas que se le está haciendo es que se ocupa plata del INSS para financiar proyectos del sector privado. O sea, está usando y que eso no debería hacerse. Por otro lado, dicen, hombre, pero sí que una de las funciones del INSS es agarrar la plata de los asegurados, hacerla producir para que haya más plata. Sí, no es una de las funciones, esa es la función. La función es maximizar el retorno de la inversión que están haciendo los asegurados para su retiro. Si existen leyes conexas de que obligan a que los fondos sean invertidos en vivienda social, y eso lo desconozco, pero no de prima a primera descalificar un proyecto porque sea de lujo o algo así, no lo haría yo, porque si estoy buscando cómo rentabilizar esos fondos y es demostrable de que ese proyecto es rentable, al final de cuentas estoy cumpliendo con la misión del Seguro Social o de la rama de pensiones, de que maximizar el retorno de ese dinero. ¿Cómo crees que se debe manejar estas negociaciones y estas decisiones que se van a tomar? ¿Se deben de hacer públicas o son muy controversiales para manejarse públicas? Yo creo que hay dos maneras, simultáneas, paralelas. Tiene que haber una comisión que conozca hasta el último detalle
¿verdad? Para dar recomendaciones. Y no es que no se le va a decir a la población lo que está sucediendo, pero se le va diciendo, digamos, como resúmenes, ¿no? de lo que va pasando, sin meter en tanto detalle porque nos podemos confundir. Entonces, una comisión que tenga acceso a todo sí es importante y necesario. Pero luego a la población, pues hay que, como esto es un tema de educación también y un tema de concientización, pues hay que tener una manera de mercadear también el tema. O sea, no solo decirles, miren, hay un déficit de tanto, porque también podemos asustar sin necesidad a la población porque tal vez no son expertos en finanzas. Entonces yo creo que sería dos versiones, o sea, una de la comisión que tiene que ser 100% transparente y otra donde se comunique de manera transparente también, pero de un lenguaje mucho más sencillo a la población. Si llega, pues decía, hay que mercadear, el INSS tiene un enorme beneficio, una buena cantidad de beneficios, y lo que tiene que mercadearse mejore. Si llega una persona que no está afiliada, no, y te dice, mire, don Alejandro, hombre, yo gano mi centavito, y la verdad de la cosa es que con lo que me gano, con costo vivo, yo estoy pensando en que ya no asegurarme, no estar asegurado, porque esos 700, 1,000 y pico pesos que me quitan al mes, pues con eso puedo pagar la luz, o significa 2 semanas del mercado, etcétera. ¿Qué beneficio me trae asegurarme? Bueno, es que el sistema de salud del Seguro Social sí está manejado con parámetros actuariales, como que fuera una prima de seguro privado, con los cuales se analizan los riesgos y todo. Entonces, sí hay, para lo que da, los beneficios son mayores de lo que la gente aporta. Entonces, ¿por qué cree que la gente lo quiere? Porque no se ha mercadeado. No se ha mercadeado. Lo bueno hay que decirlo, y también lo malo, pero lo bueno hay que decirlo. Entonces sí hay beneficios. Comentarios finales. Bueno, invitar a esto no es un tema de un gobierno, esto no es un tema de un partido, es un tema de todos los nicaragüenses. Todos vamos a sufrir o a gozar de un buen sistema de pensiones. Entonces lo que invito es que sea una apertura del gobierno, que es el que tiene los números, pero también una participación, no solo crítica, sino una participación de gente como yo tal vez, ¿verdad? Que lo único que tiene, pues, la humildad de decir, yo puedo, pues algo sé de esto, y alguna otra persona del sector financiero, lo que sea, para formar una comisión que pueda analizar esta problemática que es de todos, y que si no se hace, pues se va a heredar a las siguientes generaciones. Hablaba de tu libro, quería enseñarlo, flaco. Bueno, esto fue escrito en 1998, ¿verdad? Pero se usaron modelos financieros pues bastante confiables, y a un análisis con los números que yo tenía en ese momento. Yo creo que vale la pena hacer otro análisis con los números actuales. Bueno, hemos llegado al final del programa. Le agradecemos al doctor Alejandro Vogel, esperamos tenerlo aquí para seguir hablando del INSS y de otros temas, ¿verdad? Con él alrededor de temas tanto de temas económicos, como vamos a tocar otros temas, vamos a estar tocando con el doctor Alejandro Vogel. Vamos a tener la oportunidad, y él ha aceptado de participar más activamente en este programa. Parte de la estrategia de nosotros de traer caras nuevas, profesionales, gente que no tenga agenda política partidaria, para poder ir encontrando soluciones a diferentes temas que no solo sean políticos en este país. El día de hoy estaré en Cuarto Poder, así que estaré comenzando el año en Cuarto Poder. Creo que va a estar conmigo también el presidente del COSEP, el licenciado Sedaga Guerri. Va a estar interesante hoy en Cuarto Poder. Nos vemos más tarde y nos vemos el día lunes en otro interesante programa aquí en Jaime Arellano en La Nación, con el doctor Noel Vidaure Argüello. Yo vengo a cantar, soy del campo y del pueblo querido, soy Argueta y vengo a felicitar a don Jaime Arellano, un amigo